Паян Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев коронавирус чирӗ алхаснӑ тапхӑрта пурин те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнмаллине каларӗ. Эпир Чӑваш Республикинче ситуацине контролировать тӑватпӑр пулсан та пирӗн тӗрлӗ енлӗ патшалӑх учрежденийӗсем тимлӗн ӗҫлеҫҫӗ пулсан та ҫывӑх вӑхӑтра эпӗ 60 урлӑ каҫнӑ ҫынсене килтен тухса ҫӳремесӗр тӑма ыйтасшӑн. Унсӑр пуҫне каласшӑн ӗнтӗ, ҫак ҫынсене пулӑшма эпир волонтерский центр туса хунӑ. Ҫавӑнта ӗҫлекен ҫынсем сире апат-ҫимӗҫ тата ытти кирлӗ таварсене киле ҫитерсе парӗҫ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ енлӗ культура, каҫхи клубсем тата спортпа оздоровительнӑй енӗпе ӗҫлекен организацисене ҫывӑх вӑхӑтра хӑйсен ӗҫне чарма ыйтасшӑн. Эпир пурте пӗрле пулсассӑн ҫак йывӑр вӑхӑта эпир тӗрӗс-тӗкел пурӑнса ирттерӗпӗр.